بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، mahuli manga kamaasan namu', tau-taymanghuran, puas sin panukbali taniyu, sin salingkat-lingkat pupudjihan pa Mahasuchi Allah, na itukbal taniyu da isab kaniya in pagsarang-sukul. Karna' masi-masi yari katu' in tawfiq niya. Tawfiq, himinang sin diyaakan, biya' na sin pagsambahayang ha waktu ini. Mura-murahan, in bang man in yadtu tiyayma' katu' sin Mahasuchi Allah. Sarta' manga kamaasan namu', tau-taymanghuran, in pangadjian taniyu ha dum ini, makaguwa' kita dayn ha topic ta pagkabiyaksahan ilmu' fiqhi. In pangadjian sin kita ha dum ini, insya Allah, tungud sin pagtawagun pagmawlud. Unu tuud in hakikat sin pagmawlud ini. Sarta' sabbutun ta in papanaw sin manga ulama, sibu' da in nagjari iban sin wala' nagjari, ha supaya kita maingat timindug sin baran ta. Hawnu kita muta'. Dayn ha sabab yan dungugun ta in kabtangan sin manga ulama, manga ulama nagjari sin pagmawlud, damikkiyan manga ulama amu in wala' nagjari. Sabbutun ta dayn ha kaniya pa kaniya in manga kadalilan nila. Puas sin yadtu maingat na kita timindug tungud pa hal ini. Iban maingat na kita manding kimita' sin bunnal dayn ha yaun. Karna' in bulan ini, bulan Rabiul Awwal, bulan matarrang hipagsasa'bu sin manga sila, sin pagmawlud, kapagbata' sin panghu' taniyu, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan, adakala in kaibanan dayn katu', biya' madtu masusa. Adakala laung niya biya' malipas aku dayn ha amun karayawan pahala' sin pagmawlud ini, bang aku di' makahinang. Dayn ha sabab yan hatihun ta tuud siya, ha supaya maawn in yakin, panggawgut sin atay mu, labay dayn ha ilmu', tungud pa hukuman sin hambuuk kakahinang ini. Bihan. Manjari, unu tuud in kamaksuran sin pagmawlud pagtawagun. Di' sa kita makabutang hukuman, bang di' ta kahatihan. Subay ta kahatihan na siya muna, ampa kita maingat mutang sin hukuman. Nakawa' niyu? Bihan. Manjari, in pagmawlud pagtawagun, ini ini, iyagad ta na bahasa Sug. maulud hipagtawag. Adapun bang ha bahasa Arab, الاحتفال بالمولد النبوي. Hati niya pagkuyag, pagsa'bu ha kapagbata'. In maulid, bang ha bahasa Arab, manjari siya ismu makan. Manjari da isab ismu zaman. Bang in maulid ismu makan, hati niya lugal kiyapagbataan ha Nabi. Sa' bang tahinangun in maulid ismu zaman, hati niya waktu. Dayn naman ha adlaw pa bulan sin kapagbata' ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manjari in kamaksuran sin pagmaulud, ha manga sila ulama magmamaulud. Amu in nagjari ha pangita' nila way sala' sin pagmaulud. Laung nila, in pagmaulud in maksud, amuna in pagsa'bu, pagsa'bu ha kapagbata' ha panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magkuyag, mag-imun-imun, magsalawat, magbasa Qur'an, magnasihat, magsarakka, iban na sin kaibanan pa manga ibadat, pakugdanun, pasa'buhun, ha bulan Rabiul Awwal. Ha bulan Rabiul Awwal. Sarta' in kamatauran kanila, ha hika-12 kasubangan. Biya' sin kadi. Hika-12 kasubangan. Sabab laung nila amu yadtu in makusug pa panaw sin jumhur, namayta' ha hika-12 kasubangan sin bulan Rabiul Awwal, in panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam piyagbata'. Malaingkan na awn pa manga kaibanan pamaham sin ulama bukun didtu hati Nabi piyagbata'. Ha dugaing pa bulan, ha dugaing pa adlaw, sin bulan Rabiul Awwal. Sabilin kaibanan in agi nila, ha bulan Ramadan in Nabi piyagbata'. Wala' sila natibuuk in Nabi piyagbata' ha bulan Rabiul Awwal. Hati niya in kamaksuran sin pagmaulud bang ta kitaun, biya' sin kaina. Mag-imun-imun, magsal sila sin kapagbata' ha Nabi, sin sira niya, ha? Sarta' magkuyag-kuyag. Mayan kita magkuyag-kuyag, bilang pagpanubbali sin kita, sin pagsarang-sukul, pamahasuchi Allah, ha napalahil niya katu', ha masa yan, ha waktu yan, in rahmat salaggu'-laggu', amuna in panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yan in kamaksuran sin pagmaulud, pagtawag. O, wala' ta na siyabbut in manga magkahinang sin kaibanan, amu in langgal sara'. Sa' in siyabbut ta manga maksud sin pagmaulud ha manga ulama nagjari. Amu yadtu in maksud ha kanila. Na manjari, bang ta dayun, ha amun kaina yadtu, bang biya' dayun, ta biya' dagbus, way kangian didtu yadtu. Way kangian. Sabab magsal sila sin kapagbata' sin Nabi. Mag-imun-imun, magjamu-jamu. Ha? Magsarakka ini, magsarakka, magbasa Qur'an ini, magbasa Qur'an, magpataud sin salawat, magnasihat in kaibanan, magpatumtum, magsal sila. Bang ta dayun, karayawan, biya' wayruun didtu yadtu kangian. Nakaniyu, bihan. Manjari, amuna yadtu in kamaksuran sin pagmaulud. Mari na kita. Unu in papanaw sin ulama sin Islam tungud pa kakahinang yan, amun siyabbut ta kaina. Unu in papanaw sin ulama sin Islam. In maana sin ulama, pagtawagun di ha ini, amun nakaabut pa darajat sin ijtihad. Nakaabut pa darajat sin ijtihad. Way lamud in biya' katu' ini, tullabul ilm, iban sin manga awamun nas, way lamud ha ulama pagtawag. Unu in papanaw sin ulama sin Islam, nabilang ulama ha ummat Islam, tungud pa kakahinang nasabbut kaina? In jawab, nabahagi' nagduwa. In papanaw. In papanaw panagnaan, laung nila di' makajari magmaulud. Yan. Sambil laung nila in paghinang sin pagmaulud yan, in pagsa'bu sin pagmaulud, dayn ha manga kakahinang bukun na ha sara'. Hati niya bukun na siya ha agama pagtawagun. Yan in papanaw panagnaan. In papanaw hikaruwa, papanaw sin manga ulama dayn. Laung nila, in pagmaulud miyarayaw sin sara'. Miyarayaw sin sara', magpahala in tau makahinang kaniya. Naka niyu? In kaibanan, laung nila bukun isab sunnat hinukuman, bukun wajib. Sa' laung nila harus sadja. Manjari hadja. Sa' makawa' ta da ini, tungud pa ibadat, bang kaw imiyan manjari, manjari, mustahab na. Ibadat pagtawagun, duwa da in hukuman. In ibadat pagtawagun, hipangalup sin ipun pa Tuhan, hikasuuk sin ipun pa tag-ipun, ibadat pagtawagun, duwa da in hukuman, bang bukun wajib, sunnat. Awn ibadat makaguwa' dayn ha duwa hukuman niya? In jawab, way. Way ibadat pagtawagun mubah. Wayruun ibadat pagtawagun jaiz. Wayruun. In mubah, iban sin manga halal pagtawagun. Parkala' muamalat. Parkala' hinang ha antara sin Muslim pa pagkahi niya. Duun han maawn in hukuman mubah, iban sin halal. Naka niyu? Adapun tungud pa ibadat, duwa da in hukuman. Bang bukun wajib, sunnat. Na dayn ha sabab yan. In hikaruwa papanaw ini, laung nila way sala' sin pagmaulud. Makajari siya. Makajari. Na sambil na pugus da sila imiyan sunnat ba in hukuman. Hati niya miyarayaw sin sara'. Amu sa miyarayaw, in tau makahinang kaniya magpahala. In tau makahinang kaniya magpahala. Na amu yan in papanaw sin manga ulama. Manga ulama gatus tahun na ini nawapat, bukun di' katu'. Biya' na hati in papanaw nila. Awn dayn kanila nagjari, awn wala' nagjari. Manjari mari na kita pa dalil sin manga ulama nagjari. Mayn nila jari. Dayn ha manga ulama nagjari, ini tumpukan sin manga ulama hawlihan na. Hawlihan na. Biya' kan Imam Ibnul Jazari rahimahullah. Hambuuk alim dakula' sin ilmul qira'a pagtawag. Ibnul Jazari. Dayn ha manga nagjari, hi Imam Abu Shama. Hi Imam Abu Shama rahimahullah. Dayn ha manga nagjari sin pagmaulud, hi Imam Al-Hafidh Ibn Hajar. Hambuuk guru pa kalawm sin madhab sin Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Sa' hawlihan na. Dayn ha manga nagjari hawlihan na da isab, hi Imam As-Suyuti rahimahullah. Iban na sin manga kaibanan pa manga ulama kiyakilahan, ulama sin Islam. Jari nila in unu, in pagmaulud. Manjari. Unu in dalil tinggilan nila, may sila nagjari? Nakawa' niyu? Unu in manga dalil tinggilan nila, may sila nagjari? In jawab, ha pagkawa' sin dalil, ha pagkawa' sin dalil, dayn ha Qur'an iban sin hadith, amu in siyandig nila mawn in kakahinang pagmaulud supaya majari. Sabab awn siyandigan niya. In manga ulama nakauna kiyasigpitan nagkawa'. Inda Al-Hafidh Ibn Hajar kiyasigpitan nagkawa' sin istidlal. Sin amu dalil kasandigan sin hinang pagmaulud, ha supaya majari siya. Kiyasigpitan sila nagkawa'. Hi Imam As-Suyuti kiyasigpitan da. Na mabanu sin manga nagkasabbut nila. Laung nila in manga ayat ini, iban sin manga hadith ini, awn maana makawa' ta. Awn maana makawa' ta, tinggilan sin hikaharus, hikajari, sin pagmaulud. Unu in maksud sin kabtangan niya? Awn maana makawa' ta. Hati niya bukun tumlang in panunjuki sin ayat iban sin hadith pa pagmaulud. Sa' awn hadja, didtu hatu dagbus makawa', pangamdusan sin pagmaulud. Sa' bukun tumlang in panunjuki niya. Biya' sin unu? Biya' sin parman sin Allah dayn ha Qur'an, ha lawm sin Suratu Yunus, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير لهم مما يجمعون. قل بفضل الله. Baytaan kanila, O Muhammad, ha sabab sin kalabbihan sin Tuhan Allah, iban sin rahmat niya, فليفرحوا, papagkuykuyaga sila. Papagkuykuyaga sila, ha sabab sin kalabbihan, iban sin rahmat sin Tuhan kanila. Kiyawa' nila in ayat ini, piyangamdusan laung nila makajari in pagmaulud. Nakawa' ta in maksud sin ayat, baytaan, O Muhammad, papagkukuyaga sila manga bariman sin kalabbihan iban rahmat sin Tuhan. Hati niya bang awn rahmat sin Tuhan, hipagkukuyag sin bariman. Na laung nila, biyayta' sin ayat, in panghu' ta Nabi Muhammad, dayn ha manga salaggu'-laggu' rahmat sin Tuhan katu'. Ayat, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wala' namu' kaw piyara, O Muhammad, piyalahil, buat malaingkan rahmat pa katan-katan piyapanjari. Na pagka laung nila, in panghu' ta Nabi Muhammad, rahmat in pagpalahil sin Tuhan mari katu'. Nakaagad siya ha ayat yaun diyaakan sin Tuhan in magkukuyag kita. Sabab naraak kita ayat yaun magkukuyag hawnu, ha rahmat sin Tuhan. Na manjari in paglahil sin Nabi rahmat da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, biya' hāti in dagbus in pagkawa' nila sin dalil, bukun siya tumlang pa pagmaulud. Sa' awn na jama' na makawa'. Bihadtu. Damikkiyan tungud pa hadith. Mabanu sin manga siyabbut nila hadith. Ari na manga hadith sahih, way pagduwa-ruwa. Amu pagpuasa sin Nabi sin adlaw Isnin iban Hamis. Na asubu siya sin manga sahabat, "Mayta' kaw magpuasa sin adlaw Isnin iban sin Hamis?" Dayn ha manga duwa in jawab sin Nabi. Dayn ha manga jawab niya tungud pa adlaw Isnin, ذلك اليوم الذي ولدت فيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Karna' ha adlaw Isnin na duun aku ha adlaw yan piyagbata', kan kura pagpuasa. Na laung nila in yadtu, makawa' sin kita, pagdihil sin Nabi halga' ha adlaw kapagbata' niya, in tanda' piyupuasa niya. Mahinang na tuud laung nila tinggilan sin manjari magmaulud. Manjari in magsa'bu kita, magkuyag-kuyag, mag-imun-imun, ha adlaw, ha bulan kapagbata' sin Nabi. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, dirihilan niya halga' in adlaw kapagbata' kaniya, hadis yaun. Nakawa' niyu? Biya' hādtu in dagbus sin pagdalil sin manga ulama. Dayn ha Qur'an iban sin hadis, amu nagjari. Hāti niya bukun siya tumlang, in maana pakajari sin pagmaulud. Sa' awn na jama' na makawa', biya' na sin agi ta kaina. Na, mabanus pa in manga siyabbut nila, sa' ini yadtu bilang upamahan hadja. Na, nagdalil da isab sila sin dalil akkal. Puas ini yadtu. Hima' da isab sila pa dalil akkal. Sabab laung nila, in pagmaulud ini, pagsa'bu ta ha kapagbata' niya. In ini laung nila, dalil na ini, hipagpatampal ta sin lasa ta pa panghu' ta Nabi Muhammad. Panglaggu'i ta kaniya, panghurmati ta kaniya. In mag-imun-imun kita, magsalsila sin kapagbata' niya, ha adlaw sin kapagbata' niya, sin bulan, sin kapagbata' niya, sin bulan ini, bulan Rabiul Awwal. Hāti niya, ha pangita' nila, in pagsa'bu sin pagmaulud, dayn ha manga tibayhuan sin panglaggu'i, iban kasi, iban lasa, pa panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hāti niya, tungud pa maksud, way maksud mangi' sin magmaulud. Way maksud nila mangi'. Hangkan nagmaulud, in maksud marayaw. Lasa, iban panglaggu' pa Nabi. Way maksud nila umangi'. In maksud hangkan nagmaulud, dumawhat sin karayawan sin pagmaulud. Lasa pa Nabi, iban panglaggu'i ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mabanus pa, sa' hāti ku ha tū tibayhuan dalil yadtu, na marahi na yadtu, siyabbut ta bilang upamahan, tinggilan, piyagdalil sin manga ulama nagjari, biya' na sin nasabbut ta in ngan nila. Okay na yadtu. Tayyib. Mari kita isab pa hikaruwa, panagnaan tumpukan sin ulama. Amun nagpaguwa' laung nila di' makajari in pagmaulud. Sabab bukun na siya dayn ha sara' sin agama ta Islam. Unu isab in dalil nila nagpaguwa' sin yan? Nakawa' niyu? Unu in dalil nila nagpaguwa' sin yan? Tayyib. In jawab, in dalil nila salaggu'-laggu', hangkan laung nila wayruun pagmaulud ha agama Islam. Sabab laung nila, wayruun kabakan dalil manunjuki pa pagmaulud. Dayn ha Qur'an, iban dayn ha hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayruun dalil kabakan dayn ha Qur'an, iban dayn ha hadis, manunjuki pa pagmaulud. Hāti niya manga piyagdalil sin manga ulama kaina nasabbut ta yadtu, ha pangita' nila dalil manunjuki pa pagmaulud, ha pangita' nila bukun. Nakawa' niyu? Pangita' nila in manga ayat yaun, iban sin hadith yaun, di' siya manunjuki pa kajari sin pagmaulud. Dayn ha sabab yadtu nakaiyan sila, way na pagmaulud ha agama. In pagmaulud yan, guwa' na siya dayn ha sara' sin agama ta. Sabab laung nila bang sawpama in pagmaulud ibadat, agama pa sin kita. In sari' di, hikabayta' ha lawm sin Qur'an. Hikabayta' sin Nabi ha lawm sin sunnah. Yan in panagnaan dalil nila. Ini karuwa. Laung nila hangkan kami nakapaguwa' sin way na pagmaulud ha agama ta, way na pagsakbuhun ha bulan Rabiul Awwal. Ha karna' awn upihan suntuan sin kita ha pag-agama. Awn kamaasan aaturun sin kita ha pag-agama. Hinda siyu, manga sahabat, iban sin tabi'in. Manga sahabat, iban sin tabi'in. Sila ini mattan kamaasan. Na, dayn ha sabab yan laung nila pagka awn kamaasan ta ha pag-agama, sahabat iban tabi'in. Na laung nila, iyurul namu' in riwayat, sira, tarikh sin manga kabuhi' sin sahabat iban tabi'in. Ha pagparinta sin Abu Bakar, ha pagparinta sin Umar, ha pagparinta sin Uthman, ha pagparinta sin Ali, radiyallahu anhum ajma'in, iban na sin sumunud kanila, maabut na pa masa sin tabi'in, laung nila, wala' kiyabayta' in awn dayn ha manga sahabat magsa'bu sin pagmaulud ha bulan Rabiul Awwal. Manunjuki laung nila, wayruun ha ngan sin agama ta, ibadat magpahala in tau makahinang pagtawagun pagmaulud, sabab wala' nila yadtu nahinang. Na laung sin manga ulama, amun kaina nasabbut ta, awn dalil biya' na nasabbut kaina. In sambag nila, laung nila, in dalil Qur'an, iban sin dalil hadith, piyagdalil niyu pa kajari sin pagmaulud, laung niyu awn didtu ha yadtu maana manunjuki pa manjari magmaulud. Laung sin manga ulama ini, laung nila tungud pa dalil Qur'an iban sin hadith, bang magpaham, di' kaliyuhan in sahabat iban tabi'in. Di' kaliyuhan in unu, in sahabat iban tabi'in ha pagpaham sin Qur'an iban sin hadith. Na manjari laung nila bang sawpama in Qur'an yan manunjuki pa kaharus sin pagmaulud, in hadith nasabbut kaina manunjuki pa nangdaak didtu ha yadtu in Nabi pa pagmaulud, laung nila, subay yadtu kiyapahaman sin sahabat iban tabi'in. Sabab labi sila mapantuk ha pagpaham tungud pa Qur'an iban sin hadith. Na in pangasubu, kiyapahaman baha' sin manga sahabat dayn ha Qur'an kaina siyabbut ta, iban sin hadith kaina, kiyapahaman baha' sin sahabat in Qur'an yaun iban sin hadith siyabbut ta kaina manunjuki pa pagmaulud atawa wala' nila kiyapahaman? Na bang in jawab ta, huun, kiyapahaman sin sahabat. Kiyapahaman sin sahabat in Qur'an yaun manunjuki pa kajari sin pagmaulud, in hadith yaun manunjuki pa kajari sin pagmaulud. Laung niya, kiyapahaman sin sahabat. Na laung ta bang kiyapahaman sin sahabat, unu, naparagbus nila atawa wala' in kiyapahaman nila yan? Na bang laung niya wayruun, wala' nila naparagbus. Na bukun marayaw, panuhun mamangi'. In awn maana manunjuki pa kajari sin hambuuk hinang salaggu'-laggu' ha agama, amuna in pagmaulud. Kiyapahaman sin sahabat dayn ha dalil Qur'an kaina iban sin hadith. Sakali wala' nila piyaragbus. Unu in makata didtu ha yadtu, panuhuma mangi' ha manga sahabat, in awn hinang marayaw, hinang marayaw ha agama Islam, kiyapahaman nila dayn ha dalil Qur'an iban sin hadith, wala' nila biyugbugan, wala' nila piyaragbus. Hati niya, di' manjari kita imiyan, kiyapahaman sin sahabat sakali pag'ubus laung ta wala' nila piyaragbus. Di' yadtu manjari. Subay kiyapahaman nila iban naparagbus nila. Subay biya' hadtu. Di' manjari in sahabat makapaham dayn ha Qur'an sin hinang marayaw, di' nila hinangun bugbugan. Naka niyu? Subay, puas sin kiyapahaman nila in dalil Qur'an biya' sa ta kaina, iban sin hadith, manunjuki pa pagmaulud, subay nila biyugbugan. Kiyabugbugan, naparagbus. Na laung niya huun, naparagbus sin sahabat. Na laung ta hawnu kabakan. Hawnu kabakan in sahabat nakapagmaulud? Unu in biya' manga dagbus sin pagmaulud nila? Hisiyu in manglulugu' dayn kanila, hisiyu in ngan niya? Hawnu sila masa iban tampat nakahinang sin pagmaulud? Hawnu kitab kabakan? Na, bang in asubuhun ta manga ulama amun nagjari kaina, manga ulama nagjari kaina. Namamayta' sila, in sahabat iban tabi'in, wala' nakahinang. Namamayta' sila, in sahabat iban tabi'in, wala' nakahinang. Kiyabayta' di ha lawm sin kitab ini, laung niya, اتفق أهل العلم من يرى منهم عمل المولد ومن يراه على أن الاحتفال بالمولد النبوي لم يفعله السلف الصالح ومن تصريحاتهم بذلك ما يلي. Hati niya nataayun in manga ulama nagjari sin pagmaulud iban sin manga ulama wala' nagjari. Taayun sila katan, in sahabat iban tabi'in wala' nakahinang. In sahabat iban tabi'in wala' nakahinang. Sambil kiyabayta' tuud sin manga ulama nagjari biya' kan Imam ini, Imam Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. In agi hi Al-Hafiz Abu Zur'ah Al-Iraqi, maghadis ini. Naasubu siya sin hinang pagmaulud, makajari atawa. Laung niya, قال: إطعام الطعام مستحب في كل وقت، فكيف إذا انضم لذلك السرور بظهور نور النبوة في هذا الشهر الشريف، ولا نعلم ذلك عن السلف. Diyaku nila. In agi Imam Abu Zur'ah rahimahullah, laung niya, naasubu sin pagmaulud, makajari atawa di'. Laung niya in pagpajamuk, miyarayaw sin sara' ha katan waktu. Way sal pagpajamuk kaw ha katan waktu. Na in hi Abu Zur'ah ini, dayn ha manga nagjari. Dayn ha manga nagjari. Laung niya, pagka in pagpajamuk, miyarayaw sin sara', biya' diin na laung niya, bang siya nagsarta' iban sin pagkukuyag sin bulan kapagbata' ha Nabi. Hati niya, labi awla in kajari niya. Ini yadtu isarat dayn kaniya pa in pagmaulud makajari. In maksud siyabbut dari ha ini laung niya, ولا نعلم ذلك عن السلف. Sa' laung niya, wayruun namu' ini, wayruun kaingatan namu' in kakahinang pagmaulud dayn ha manga hinang sin salaf. Hisiyu in salaf? Manga sahabat iban tabi'in. Hati niya, jari niya pagmaulud, sa' iyaaku niya, in sahabat iban tabi'in wala' nakahinang. Yan in panagnaan. In hikaruwa, hi Al-Hafiz Abul Fadl ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Sambil siyabbut in kabtangan niya ini hi Imam As-Suyuti rahimahullah. Ha lawm sin kitab Husnul Maqsid fi Amalil Mawlid. In agi niya. Laung niya, أصل عمل المولد بدعة. In agi hi Imam Al-Hafiz ibn Hajar, laung niya in kari asali sin hinang pagmaulud bid'ah. In maana sin bid'ah, hinang ba'gu. Yan in kabtangan hi Imam Al-Hafiz ibn Hajar. Sa' in siya ini dayn ha manga nagjari. Sa' iyaaku niya in hinang ba'gu. Okay na. Isugpat sin kabtangan niya, لم ينقل عن أحد من السلف الصالح من القرون الثلاثة. Wayruun laung niya kiyabayta' in hinang pagmaulud ini, dayn ha hangkatau, dayn ha manga salafus salih, sahabat iban tabi'in, من القرون الثلاثة, ha lawm sin 300 patahunan. Patahunan sin sahabat, iban patahunan sin tabi'in, iban patahunan sin atba'at tabi'in. Wala' ini kiyabayta' in manga sila tuun dayn kanila nakapagmaulud. Damikkiyan dayn ha manga nagjari hi Imam As-Sakhawi, alim dakula' maghadis. Jari niya pagmaulud, sa' iyaaku niya sahabat iban tabi'in wala' nakahinang, laung niya. عمل المولد الشريف لم ينقل عن أحد من السلف الصالح في القرون الثلاثة الفاضلة، وإنما حدث بعد. Laung niya, in hinang pagmaulud ini, kapagbata' sin panghu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' kiyabayta' dayn ha hangkatau nakahinang dayn ha manga sahabat iban tabi'in, ha tū patahunan, إنما حدث بعد, buwat malaingkan laung niya in ini nahinang jimatu puas na sin patahunan nila. Hati niya puas na sin masa sin atba'at tabi'in. Puas na sin tabi'it tabi'in. Puas na sin 300 dayn ha kapaghijra sin panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ampa na awn in hinang pagmaulud pagtawagun. Na amu yadtu in piyagbahasa ta, In dalil sin ulama, ha panagnaan tumpukan wala' nagjari, laung nila hangkan namu' wala' jari, sabab wayruun kabakan namu' hangkatau sahabat iban tabi'in, nakahinang sin pagmaulud. Manjari laung nila malaggu' natu', tinggilan namu' unu, tinggilan namu', sin di' namu' jarihun in pagmaulud, sabab wala' naghinang in manga kamaasan, suntuan ha pag-agama, amuna in sahabat, iban sin tabi'in. Bihan. Na pag'ubus, pagka in sahabat iban tabi'in, wala' nakahinang sin pagmaulud, laung nila, manunjuki natu', in hinang pagmaulud, bukun na dayn ha agama. Mustahil laung nila in sahabat iban tabi'in, di' makahinang bang yan ha agama pa. Na pag'ubus laung nila, bang kita imiyan, in hinang pagmaulud, karayawan ha agama, matuhuma ta in sahabat iban tabi'in. Biya' diin. In piyagtaayunan sin sahabat iban tabi'in, timinggal sin hambuuk kakahinang awn kalabbihan ha pag-agama, amuna in pagmaulud. Di' sa kita makaiyan, in sahabat iban tabi'in, nagtibuuk katan-katan timinggal sin hambuuk hinang karayawan ha pag-agama, amuna in pagmaulud. Hati niya bang kita imiyan in pagmaulud, hinang karayawan, unu in gumuwa' ini dayn ha kabtangan ta yan, unu in mapaham ta. Bang in pagmaulud karayawan, in gumuwa' dayn ha yan, nagtaayun in sahabat iban tabi'in, nalipas dayn kanila in hambuuk karayawan. Amuna in pagmaulud. Di' kita makaiyan bihadtu. Sabab, bang hinang di' pagsabbutun, pagsusuyan ta, na di' kasapawan in sahabat iban tabi'in. Awn nakasapaw dayn kan Abu Bakar maghinang sin karayawan? Way. Apagsarakka, wala' sa kiyatay babaw sin kaibanan. Ha hinang sin ibadat katan-katan, mulambut in sahabat. Na bang sawpama laung niya in paghinang, pagsa'bu ha bulan Rabiul Awwal, kapagbata' sin Nabi, dayn ha manga hinang magpahala' pa in makahinang kaniya, sari' di' nahinang sin manga sahabat, iban sin tabi'in. Na, damikkiyan, in yadtu hati ku mamarahi natu', siyabbut ta dalil sin manga wala' nagjari sin unu, sin pagmaulud. Na bihaun, in pangasubu isab, pagka in sahabat iban tabi'in wala' nakahinang. Hisiyu in panagnaan nakahinang sin pagmaulud? Nakawa' niyu? Hisiyu in panagnaan kiyabayta' ha lawm sin history sin Islam, in panagnaan nakahinang sin pagmaulud? Ini ini, siyasabbut sin manga ulama magsasalsila. Siyasabbut nila. Sambil nasabbut sin mufti sin Egypt nakauna. Ha? Nasabbut sin mufti sin Egypt nakauna. Hi Al-Shaykh Muhammad ibn Bakhit Al-Muti'i rahimahullah. Mufti sin Egypt, amun nakauna pa tuud yadtu. وممن صرح من المتأخرين بأن أول من أحدث المولد المتسمون بالفاطميين مفتي الديار المصرية الشيخ محمد بن بخيت المطيعي والشيخ علي محفوظ والسيد علي فكري. فقد قال العلامة الشيخ محمد بخيت المطيعي الحنفي مفتي الديار المصرية سابقا. In agi hi Al-Shaykh Muhammad Bakhit Al-Muti'i, mufti sin Egypt nakauna. Ha lawm sin kitab niya Ahsanul Kalam fima Yata'allaq bis-Sunnati wal Bid'ah min al-Ahkam. Ha page 404. Ha page 404. In agi niya, مما أحدث وكثر السؤال عنه الموالد. Dayn ha manga laung niya hinang ba'gu. In agi sin mufti ini. وكثر السؤال عنه. Sarta' timaud in pagpangasubu sin tau kaniya, amuna in pagsa'bu ha kapagbata'. Na, laung niya. فنقول إن أول من أحدثها بالقاهرة الخلفاء الفاطميون، وأولهم المعز لدين الله، توجه من المغرب إلى مصر. Mahaba' pa in kabtangan niya. Laung niya, in agi namu', in paguwa' namu' sabunnal tuud, in panagnaan nakahinang ha hula' Qahira, Cairo. Capital city sin sin Egypt. Ha hula' Qahira, Al-Khulafa'ul Fatimiyun, amuna in manga kanakuraan Fatimiyun, in Fatimiyun pagtawagun, amuna in manga Shia, Rafidah, ha hula' Egypt. Sabab kiyapamarintahan nila ha waktu yadtu in hula' Egypt. Na, laung niya in panagnaan nagpaawn sin pagmaulud, amuna in manga Shia Fatimiyun. In panagnaan tuud nakura' nila nagpaawn hi Al-Mu'izz li Dinillah. In ngan niya. Panagnaan khalifa nakura' sin Shia namarinta ha Egypt nagpaawn sin pagmaulud, amuna hi Al-Mu'izz li Dinillah. Ha waktu siya himarap dayn ha Morocco, Maghrib, harap pa Egypt, ha bulan Shawwal, ha tahun 261. Dayn ha kapaghijra sin Nabi. Bulan, tahun 261. Hati niya puas na sin tabi'in. Puas na sin tabi' tabi'in. Naka niyu? Na, sila in panagnaan nakahinang sin pagmaulud yan. Puas sin manga yadtu, puas sin manga Shia, puas sin manga Shia, in panagnaan kiyabayta', in panagnaan kiyabayta', amuna in Sultan Erbil pagtawagun. Sultan sin hula' Erbil. Puas sin manga Shia. Hati niya patahunan puas sin Shia namarinta. Hati niya baya-baya 500 tahun na. Dayn ha kapaghijra sin Nabi. Atawa pa 600. Gimuwa' hi Sultan Erbil pagtawagun. Awn pa nakauna dayn kaniya. Awn pa nakauna. Sa' in amun kiyabayta' hi Imam Ibn Kathir rahimahullah, puas sin Shia naghinang, amuna in sahibu Erbil, Muzaffaruddin, in ngan niya. Hati niya, hambuuk sultan ha hula' Erbil, siya in panagnaan, puas sin Shia nagpaawn sin pagmaulud. Na, sibu' da ini, in nakahinang panagnaan sin pagmaulud, Muslim atawa Shia, tayakkup in ulama, in sahabat iban tabi'in wala' nakahinang. Amu in puwinta. Sibu' da in panagnaan nakahinang sin pagmaulud ini, manga Shia, atawa ba manga Muslim bukun Shia, sa' tayakkup in manga ulama katantan, amun ulama nakauna, bukun ulama amun hawlihan na masa ta ini, ulama nakauna tayakkup sila, in sahabat iban tabi'in, wala' nakahinang sin pagmaulud pagtawagun. Hati niya bang dumatung kanila in bulan Rabiul Awwal, na di' magkahalin in pag-amal nila. Way pagjamu-jamu nila, wayruun pagpun-pun, pag-imun-imun nila. Na iban, in pagmaulud yaun bang kita unta, asal awn da ha agama ta. Biya' sin manga pagpajamu. Asal awn da ha agama ta pagpajamu. Pagpajamu, manjari magpajamu. Ha unu-unu bulan, ha unu-unu waktu. Di' na kalagihan kita mag-request pa sara', dihili kami waktu biya' ini pagpajamu namu'. Asal awn pagpajamu. Unu pa in ha lawm sin pagmaulud, pagsalawat. Awn da ha agama ta pagsalawat. Sakahaba' masabbut in ngan sin panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sumalawat kita. Labi awla ha adlaw Jumaat, pataurun ta unu, in pagsalawat ta duun ha adlaw yan karna' na bidda' in pagsalawat ha adlaw yan sin kaibanan. Pagbasa Qur'an, awn da pagbasa Qur'an ha agama ta. Pagsarakka, awn da asal pagsarakka. Hati niya di' na kalagihan kita magpaawn pa sin ini, sabab awn da asal, kari asali ha agama ta. Nakawa' niyu? Na iban, bang sawpama, ini in da'wa ta manglaggu' ha Nabi, ubus na liyaggu' sin Tuhan in Nabi. Hipagtaas sin ngan niya, ubus na tiyaas sin Tuhan in ngan niya. ورفعنا لك ذكرك. Iyaangkat namu' na tiyataas in sasabbutan ngan mu, O Muhammad. In tanda' na hisiyu in ngan nakasugpat pa ngan sin Tuhan. Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nakasugpat in ngan sin Nabi ha waktu magbang niya magbabang. Iyaangkat sin Tuhan in ngan sin panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakasugpat in ngan sin panghu' ta pa ngan sin Tuhan ha waktu magkamat in magkakamat. Nasugpat in ngan sin panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam pa ngan sin Tuhan ha waktu sumud in bukun Muslim pa agama Islam, subay sa magnaik saksi' ha ngan sin Tuhan iban ha ngan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang kita magsasambahayang da, sakahaba' kita magsambahayang, masabbut in ngan sin Nabi. Di' da humajat kita mag-request pa sara' ini hipag-angkat ta hipaglaggu' ha Nabi, sabab ubus na liyalaggu' sin sara'. Dirihilan na halga' sin sara'. In katu', magparagbus da kuman, mag-anggawta' kaniya. Hati niya, ha biya' yadtu in dagbus, maingat na kita timindug. Magmaulud kita atawa di'. Na bang kita magmamaulud, isuntuan ta pagmaulud, manga ulama ha ulihan. Adapun in manga sahabat iban tabi'in, iban na sin upat kaimaman, upat madhab ini, wala' kiyabayta' sin murid nila nakapagmaulud sila. Na bang kita di' magmamaulud, salamat kita. Amu sa salamat, na wala' kita himinang, sabab naghawal-hawal kita. Agama atawa bukun. Na bang kita di' magmaulud, salamat kita dayn ha yadtu. Sabab mayta', nakaagad kita ha manga sahabat, wala' nagmaulud. Nakaagad kita ha manga tabi'in, wala' nagmaulud. Nakaagad kita ha upat imam kakilahan sin dunya. Amu in upat madhab. Wala' ini nakapagmaulud. Nakaagad kita ha manga kaimaman maghadis. Biya' na kan Imam Al-Bukhari, kan Imam Muslim, Imam Abu Dawud Sijistani, hi Imam At-Tirmidhi, hi Imam An-Nasa'i, hi Imam Ibn Majah. Amu manga nagpun sin hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wala' ini kiyabayta' in manga gurupak maghadis ini, sila pa isab in nagpupun, naghapal dum adlaw sin hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, tanda' sin kasi iban lasa pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa' wala' kiyabayta' in nakapagmaulud sila. Na, amu in piyagbahasa ta, bang ta kahatihan, maluhay kita timindug sin panindug ta. Maluhay. Na bang sawpama laung nila nagmaulud kami karna' panglaggu' pa Nabi. Na laung ta di' kami magmaulud, ha karna' panglaggu' da sa pa Nabi. Mayta' panglaggu' pa Nabi? Sabab miyagad kita ha amun pagtinggal niya. Wala' siya nakahinang, timinggal kita isab. Sabab in sunnat sin Nabi duwa. Sunnat paghinang, iban sunnat pagtinggal. In nahinang sin Nabi, sunnat in hinangun ta. Puas sin wajib. In nahinang sin Nabi, puas sin wajib, sunnat in hinangun ta. Biya' da hatu in kiyatinggalan sin Nabi, sunnat da isab in tinggalan ta. Sa' bang in kiyatinggalan sin Nabi, in paghinang kaniya sunnat, mahinang in pagtinggal ha nahinang sin Nabi sunnat. Kugdanan atawa di', bang kita imiyan in kiyatinggalan sin Nabi, wala' nahinang sin Nabi. Imiyan kita paghinang ha wala' nahinang sin Nabi, sunnat in hukuman, biya' sin pagmaulud, mahinang in nahinang sin Nabi, sunnat in tinggalan. Nakawa' niyu? Na dayn ha sabab yan, kunu' kaw makaagad ha sunnat sin Nabi. In nahinang sin Nabi, hinangun. In tinggalan sin Nabi, hangkan sin pag-agama, na tinggalan ta. Adapun tungud pa pagdunya, na asal in Nabi nagbabayta', أنتم أعلم بأمور دنياكم. Labi kamu makaingat tungud pa parihalan sin pagdunya. Sa' tungud pa pag-agama, na subay kita manggayunggung ha kakahinang sin Nabi, in nahinang na hinangun, in wala' na, na di' ta na hinangun. Di' ta na hinangun. Na adapun, mabanus pa manga subuhat nila yadtu, laung nila, wayruun da isab sala', maghinang kita sin wala' nahinang sin Nabi. Sabab laung nila in sahabat, naghinang-hinang sila hangkan sin agama, wala' nahinang sin Nabi. Hi Abu Bakar nagpun sin Qur'an, wala' nakapagpun in Nabi sin Qur'an. In Abu Bakar naghinang siya calendar sin Islam, in Nabi wala' nakahinang. In Uthman ibn Affan nagpaawn bang hikaruwa sin Jumaat, in Nabi wala' nakahinang. Na, unu in biya' manga panindug ta tungud mari. Laung ta, in manga upat khalifa, awn license kanila sin Nabi, manjari sila maghinang. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Awn sunnat sin Nabi, kakahinang sin Nabi, awn sunnat sin manga khalifa upat. Unu in sunnat sin Abu Bakar, nagpun sin Qur'an. Unu in sunnat sin Umar, naghinang sin calendar sin Islam, amun Hijri calendar. Unu in sunnat sin Usman, nagganap sin bang hikaruwa adlaw Jumaat. Manga biya' hādtu, way tu sala', sabab mayta' in sila awn kiyatutugutan. Na laung niya awn pa manga nahinang sin kaibanan sahabat. Nahinang sin kaibanan sahabat. Ha? Puas sin kamatay na sin Nabi. Na laung ta, in biya' hādtu, ijtihad sin manga sahabat. Ha? Ijtihad sin manga sahabat. Na adapun, in masa ta bihaun, hisiyu in sahabat nakahinang sin pagmaulud? Way. Hisiyu in tabi'in nakahinang sin pagmaulud? Wayruun. Dayn ha sabab yadtu maluhay tuud kita maham. Amu in upat imam ini, wayruun kiyabayta' in hangkatau dayn kanila. Hi Imam Shafi'i, wayruun tuud kiyabayta' sin murid niya, in manga kitab nagkasulat katan-katan, wala' kiyabayta' in Imam Shafi'i nagmaulud, nagsa'bu sin kapagbata' sin panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam biya' sin bulan Rabiul Awwal. Na hati niya, mari na kita pa amun salamat kita pag-agama, hinangun ta na hadja in amun yaun ha agama ta. Sabab, minsan in amun yari ha agama ta ini, agad di' ta ra kagausan. Gumanap pa kita sin haguwa'. Di', na di' na hadja kita, siguru kita. Siguru kita. Hati niya, in pangadjian ta in kahukuan, timarrang na katu', in hakikat sin pagmaulud, iban sin papanaw sin manga ulama, dayn ha sipak pa sipak, dayn ha yadtu maingat na kita manindug sin panindug ta. Na bang laung mu di' kita magmaulud, wayruun nakahanggawan mu. Amun laung mu malipas kaw dayn ha karayawan, way nakahanggawan mu. Sabab in manga sahabat iban tabi'in, iban sin upat mazhab, wala' nagmaulud. Gam mayan, amuna in salamat, bang kaw di' magmaulud. Sabab imupi kaw kanila. Na in manga sila nagmaulud, na bahala na sila. Sabab adlaw akhirat ini magasubu. Mayta' naghinang sin yan? Na laung niya jari hi imam kuwan. Na bukun in dalil imam, manga ulama. Na pagka in katu', mayta' wala' nagmaulud? Unu in panagnaan sambag ta? Nabi Muhammad, wala' nagmaulud. Miyagad kami kaniya. Sahabat sin Nabi, tabi'in, wala' nagmaulud. Miyagad kami kanila. Salamat kita ha adlaw pangasubu, ha adlaw akhirat. Na mura-murahan manga kamaasan namu', in yadtu kiyaganap sin pangingat natu' tungud pa manga kahalan magjatu ha agama ta. Mura-murahan nagbarakat katu'. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.